guys, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini gue cuma mau daily vlog. Gue mau buat daily vlog. Pokoknya kalian ikutin terus keseharian gue. Jadi kalian jangan kaget kalau misalkan keseharian cuman makan gitu-gitu. Soalnya gue juga lagi libur sekarang, jadi gue memutuskan untuk membuat daily vlog. Oke, ikutin terus dan jangan lupa subscribe dan ikutin terus.
jadi gue sampai rumah tadi tuh jam 5 sore, sekarang udah jam 8 malam tadi gue tidur. Dan juga gue baru bangun. Dan sebenarnya tuh daily vlog gue ini kan tentang liburan gitu kan. Dan sekarang gue juga lagi PKL. Jadi gue libur dan PKL kan banyak kegiatannya gitu kan. Mungkin gue bakal bikin vlog juga tentang keseharian gue. Kan sekarang kan tentang liburan gitu kan. Itu liburan gue juga sebenarnya tuh nggak kayak banyak kegiatan gitu kan. Tapi apa sih gitu kan. Pokoknya kegiatan aku juga nggak terlalu banyak kegiatan juga. Jadi tadi kan kebetulan saudara datang, jadi sekalian pergi-pergi dan sekalian bikin vlog gitu. Pokoknya semoga video ini bisa menghibur kalian. Dan jangan lupa kalian like, subscribe, and comment. Dan jangan lupa follow Instagram gua, karena gua bakal update terus di sana. Jangan lupa kalian share video gua sebanyak-banyaknya. Dan see you next video. Bye bye.